Dibon Asanya. Mbuya mono Omoriki Dibon Asanya ase orobocho rwa ase enchera y'oboikeranu gotigara boigo ase amang'ana arengete esiasa naboigo nokoamererigwa kw'amang'ana arengete obochori nigo bono chingaki echio omobunge o Kitutu Chache South nere Anthony Kibagendi nere nigo autie egesire magega y'ensemo y'ekegambero goteba buna bosaiti boisaine embotogeti ase okoamereria Oboyi bwaye buna omobunge bw'ebunge ya Kitutu Chache South Kibagendi bono nigo aratigare koba omoraai ase ebunge eyio maega y'ekiina kiaye konyara gotuguterwa na goteba buna bosaiti mboiyo bokoorokia na chikura echi nchikorekaneti ase enchera y'obwasiore. One was if he was um, Mheshimiwa was validly cleared to run the election. Um, that was dismissed because the law does not require one to be to present the papers by himself. The second one uh, was whether he was validly elected. Um, that one was dismissed as well, uh, despite of a few challenges that were there as relates to what appeared in the form 35A and 35B. Tokoiraneria na mbuya mono sana ase ecourt rero yanyarire goteba buna ntwabete validly elected by the people, igo togoteba na mbuya mono ase abanto baminto ase ogotwakera chikura ase obonge, na ogoteba mbuya mono ase ecourt ase ogo make sure twagendereire gokorera abanto baito egasi. Igo togoteba mbuya mono naende bono totagete gochika baria batoirete court bache tochake gokora egasi amo, bonsi nabarai. Bono etobwenerete kobwaterana tonyare gokorera abanto ba Bogetutu Chache South egasi, erinde Bogetutu yaito enyare gochabumba. Naende egento kende mbatebi buna chikura tari chiro chi'omoerio bw'obogima. Ekero kwabuirwe chikura nobwenerete kwarigereria gose esababu nero aro yokogenda kotini nokobeka epetition. Momaete nonye konye kimbwate ekina twanyarire gokora egasi engiya. Abana baito chibursary form one bonsi pi basoire chisukuru, ne chipara chiaito moroche buna tokorosia, naende ntogendererete gokora chigasi chinde chinyinge, igo kogenderera bono ntobwate chinguru, naende ntomaete bono ntobwati gento kegotong'usa gochia maega. Igo amang'ana onsi ngochia are koba buya, tonyare gokora egasi. Mbuya mono abaaki chikura ba Kitutu Chache South ase eng'encho mwatenenire na omweshimiwa botambe nabo togocha ekotini botambe kera rituko, Mpaka rituko eri ria rero iga, Nyasae bwanchire aya akorekanire. Na gotigana ayio bono.